Tuni lha in Lamka langa MLA thum ho thuphon jeh in mipi lungling launa anei uvin. Tuchung boina hi eiho society a dinga revolution le reformation chi khom hin, hitabang mipi sanga pilmo, lunggel saomo, MLA ho chungchanga Kuki History Channel in mipi temna ahung kinei e. Tuchunga Lamka lang MLA thum hon thuphon hoilou tah ahin neina chung uva hin mipi lungling lauvin, hitabang thuphon jeh a hi koima ilungling lau lou ding uvin temna ahung kinei e. Ajeh chu kum tampi eima, eima phung ahihah le eima tribe, eima pauvin meithal ihin dom uvin, ahivangin imacha tohdohna chu inei pouvin ahi. Tuchung Meitei ten amaho suhkhelna a pansa gal ahin bol uva hin physical le geographical separation chu sohdoh ahitan. Hiche advantage imanchah uva Paite ten jong achanga ajo lou, Thadou Kuki hon jong ajo lou, Vaiphei ten jong ajo lou, Hmar ten jong ajo lou. Hiche chu itohkhom uva, ikitho uva, lungtup chu imolso soh kei ding uvin. Hiche lampi chu ngasoh kei uhite. Ajeh chu common enemy le common interest nei ihiuvin, hitabang melmate in alam louva ichung uva vaihom be ding u hi, ikilungkhat hih uva, idon cheh a kipei kit uva le angai ngai iso kit ding u ahi jeh in, hitabang thuphon hin bol ho chu mipi sanga pilmo, mipi sanga lunggel mo lamkai ho ahiuvin. Hitabang ho chu igamsung uva khonung teng le avela na itohsah nalou ding uvin, atuma kivaihomna ihin nei teng ule mi phapha, jat le nam ngailu, ahihah le ham le pao jouse dinga kingaina thei lamkai phapha ikilhendohna ding uvin, tunia pat in kigong jing utin, masanga election ihin bol jiu, selection system ahihah le thingnoi mi ho thahatna kisotkai ti ho hi ingah johna ding uvin khahdohna nei u hitin, tuchung gal hi Burma a jong isat uvin, Bangladesh a jong isat uvin, chubana mun dang dang a hon jong hiche Manipur thinglhang gam a thilsoh hi kineppi umtah a avet u ahin, hiti ahi jeh chun hiche lai muna mi thum lunggel hoilou jeh a chu eiho jousen lungchepna a inei lou diu, chule thasetna a inei lou diu, chule mipi joh in tuchung movement hi mipi movement ahin, ithingnoi mi hovin achangin imacha ana boldoh jou pouvin, MLA ho jong tuni geiyin mipi sangin amaho party ahihah le amaho chel joh adei jing nalai uve ti chu mu hitin, hitabang isinmo kei ho MLA thuphon ho chu eihon igamsung uva a meaning umtah a ilah lou ding uvin temna le hetsahna hung kinei e. India hi federal structure hijongle India sunga chi le nam 1000 val cheng ho hi Indian government in adanpin phal jing jongle mihem jouse hi autonomy, self rule ape thei pon ahi. Ajeh chu eiho population halcha khat hi bouvin, igam leiset u lentah hijongle Paite speaking ho hin, Thadou Kuki speaking ho hin, Hmar te hin, chule Vaiphei te hin, chule adang tampi jong ahin, hicheho jouse hin ikithokhom uva hiche Manipur thinglhang gam a ipanlahna te ho hi state ma inei uva mun dang a cheng Kuki chate ahihah le lingpi huipi gupi kiho ni le kahing nauve, kadam nauve, Manmasi chate kahing nauve, kadam nauve, ana ti jing, Hmar te henlang, Paite te henlang, Chin te henlang, Mizo te henlang, Vaiphei te henlang, adang dang ho hijongle hicheho jouse chu insung khat ihiuve ti hi geldoh jing u hitin, chubana jong hiche Manipur thinglhang gam hilou a Bangladesh langa ho hin, chujongle mun dang foreign langa um ho geigei a jong amaho ding togoma galsat ihiuve ti hi sumil pou hitin, tuchunga hitabang phat hoi imu uva idinkhomna te ho hi eihon hiche amanchah ji heu hitin, mipi lungthim helou, mipi lamkai kahe ti ho chu eihon jong athu la pou hitin, tuni nikhon koima phai sunga valut thei um tapouvin, Naga nomenclature noiya um ding jong koiman gel pou hitin, Chavang Kut na eiho akikouvin, ilamkhom soh kei uvin ahi. Hijongle isopiu Naga te ibel uva jongle, amaho kipa ni, ahileh amaho festival nikho le khun eiho min phah a jong imu chom lou diu. Tuni nikhon Kuki kiti hi deimo thei ahipon. Hiche noiya hi na itoh diu ahin. Tun tribe neo neo ho, amaho langa abeh uve, ahijongle Naga mina chan le vo ahin mu teng uleh, amaho chu suhmil a um thotho ding ahin. Khul a hung kon, Sinlung a hung kon, Chimnoi a hung kon, Chin Kuki ahileh Manasseh chate ho jousen hiche Churachandpur District kah a boina te ho hi, eiho insung kah a lunggel kibah louna ho chu avel a suhhing kit ding ahipon. Tengnoupal Chandel gamkai a um isopiu, Khulkon kahe tia, Anal Maring Lamkang, Tarao kiti ho geiya khu, nikhat le eiho lah a hung lut kit ding ahi bouvin. Hitobang Meitei te toh kikhenna um nunga, kibungkhenna ding ilah uva sem ho hi nikhat le amaho mama hung vangse ding ahin, hiche hi koiman achang level in thanopna nei hih hen lang, tuchung hi ipankhomna diu ahin, tuchung hi ithajia khomna diu ahin, ithahatmona thei diu thu jong sei kit pou hitin, ithahatmona thei diu press release ho jong bol pou hitin, amimo khat le ni um jongle mipin ijotna diu khat atuma kivaihomna chu idel jing diu ahi. Tuni nikhon atuma separate kiti chu ahitan, abanin kivaihomna administration chu Union Territory hung hi ding ham, state hung hi ding ham, ahileh country hung hi ding ham ti chu seithei ahipon ahi. Ajeh chu Burma government jong achip deh ahita bouvin, abana Bangladesh jong hung chip kit ding ahin, India government jong hi ipi anto ding ham, Hindu fanatic ho toh, ahileh Hindi speaking ho, amaho nopsah tah a, amaho deisah tah a kivaihomna hi south lang ahin, chujongle Christian ho hin adoudal pan jing u ahitan. Hiti ahi a chu Pathen ging pumin eiho kingaidam jing utin, kihethem jing u hite. Ajeh chu Bible in, namelma ngailun atin, chubana jong naheng nakom ngailun ati. Eiho achengkhomte hi America te toh ikisatna diu aumpon. Eiho le eiho kilunghet theilou jeh a, thil neocha cha jong kiboi thei hiuvin, achengkhom chu akiboi ding mong hiuvin, tunin chengkhom hiuvin, hingkhom hiuvin, lunggel kibah louna neo neo ho chu amanu amapa mitmona dungjuiya isei ji ding u ahin, hiche chu nam level, phung level a jong isei lou hel diu ahi. Jeh chun naneitah in kasote ho, tribe level ahi hi a le phung level in la ji pou hitin, amimonu, amimopa chu ama mitmo dungjuiyin bou sei jiu hitin, hiche chu inampiu ahi a le i movement u hi khatchan itoh khahsah lou diuvin temna kahin nei e. Hichan chu tahen, kakipah e, angai jouse chunga.